Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-Mustafa al-Mukhtar wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Manga loks ami, pagari ami, go babay ami a pmakin'g sa giyangkaya mapiya a kagabi-gabi. Giya dn so kalalayaman na oras o manga ulama iyo sii sa Jamiatul Waqf Al-Islami, ko oman dn Isnin, Salasa, Arba'a go Jumat. Inta ko Allah a mapiya a kapakapmakin'g tano sa giyangkaya mapiya a kapkagabi-gabi niyan. Balasan kano o Allah ko kapsnggi niyo sa oras a kapphmakin'g iyo sii ko manga ulama tano. Sa miyaipos oto, miyaaloy akn rkano sa miyaipos ko kiyapakapagosay tano sii ko gawii a Jumat. Aya inosay tano na giyangkoto a, aya pagosayn tano saya na giyangkaya bitiyara sii ko manga kokoman sii ko agama. Tig a giyangkaya basa Arab a al-fiqh. Giyangkaya fiqh na giya tig o English a Islamic jurisprudence. Manga kokoman sii ko agama tano a agama Islam. Giya i kabaloy a khasangan akn rkano ko kapakaogop tano ko manga loks tano, manga kaka tano a manga ulama di sii di mamagoras sii sa giyangkaya radio tano a Cool FM 95.5. Sa miyaipos na miyaosay akn oto a giyangkoto a mipantag sii ko pamintoan sii ko bitiyara ko di misoti, aya di misoti na ig ago, aya di misoti na ig ago lapot. Go miyaosay tano pn sa miyaipos oto a giyangkoto a antonaa i pmakabatal sii ko abdas. Go miyaosay akn rkano pn so ropaan a kiyapagabdas o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maito bo, review tano sa di matiya giyangkoto a pniyat so taw ko kiyaaloy niyan sii ko hadith o Uthman, a kaoma pasad na tig iyan a giya i okit a kiyapagabdas o Rasulullah. Kominowa sa sakasakdo ba dn pakasayan sa masa imanto na oriyan iyan na inodod iyan sa lima niyan, na inonaba niyan a mbala a lima niyan sa giyangkoto a isa ka akop ko miyakowa niyan ko ig, oriyan iyan miyakatlo oto niyan manggolawla, na giyoto na itoindog iyan on na domiyodo on sa inipamomog iyan go iniilk iyan a ig. Diyodo iyan a lima na amomog on ago lomiyamba on sa pagilk niyan na inisnga iyan a diwang sa miyakatlo oto. Oriyan iyan na domiyodo roman mambo sa miyakatlo oto makadodo, domiyodo man sa ig na sa giyangkoto a sakdo na inisapa, sa onab iyan sa paras iyan. Sa miyakatlo mambo oto, oriyan iyan na inonaba niyan a lima niyan ipoon sa giyangkaya matas sa giyangkaya manga kmr. Na taman dn sa siko na inonaba niyan. Kagiya giyangkoto a paganay a kiyaonabi ron, tanodi niyo manga oripn o Allah. A giyangkoto a paganay a kiyaonabi ron na aya kokoman on o manga ulama na matag bdn oto sonat. Na amay ka ba ngka oto snai na di pakatalingkop so sonat sii ko paliyogat, giyoto i btad a patakaran o manga ulama, so paliyogat na pakatalingkop sii ko sonat. Giyoto i kambida niyan. So, diyodo iyan oto na inonaba niyan ipoon saya na taman dn sa siko sa miyakatlo mambo oto, inonaba niyan man sa kawanan, na inidodo iyan man, na inionab iyan man sii sa giyangkaya diwang taman mambo sa miyalpas sa siko, kark sa pagonabn so siko, oriyan iyan na domiyodo na tiyago iyan sa lima niyan, na giyoto i inisapo iyan sii sa olo niyan, na piyakapto iyan, na giyoto dn a giyangkoto a lima niyan na tingr iyan sii sa tangila niyan, na giyangkaya maona lima na inionab iyan sa likod a tangila niyan. Oriyan iyan na inonaba niyan a ai niyan. Sa giyoto dn mambo a miyakatlo sa kawanan na miyakatlo sa diwang, sa pkhali sii ko manga pd a manga hadis, so ai na aya inosar iyan on, inipanokar iyan on sa para pakasong on so ig na tingting sa giyangkoto a ai. Sa adi tharoon man o manga ulama na diwang a ipagonab sii ko ai kagiya khapakay a dn a marsik on. Oriyan iyan na gomiraw, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin." Aya maana oto na giyangkoto a kiyasotiyan ka sii ko poso ka, a da a patot a simbaan a sii ko Allah, ago simbaan ka so Allah sii ko kitinikid on Rasulullah, kapisaksian ka so Muhammad na sogo o Allah, oriyan iyan na piyangni ka sii ko Allah a miyasoti ka, mapd ka sii ko manga miyangasosoti. Giyoto i makmpt a bitiyara ko so ko ropaan a kapagabdas. Khapakay a miisa aya sii ko miyangaipos a miyabitiyara tano a antonaa i ropaan a kasapowa sii ko midyas o ba midyas. Na miyaaloy tano oto sa miyaipos oto na iyo kita so pkhasolot o taw. Na pd sa pkhasolot o taw na medyas, odi na mosa, odi na matas a talompa, odi na bot, kay kailangan na makalepas sii ko boko a ai. Oriyan iyan na aya paras iyan na giya lima niyan na mabasa oto na aya niyan on inggiraw. Tig o isa ko manga sahaba, miyaliya ka man a kigogoris o lima o Rasulullah sii ko mosa niyan. So aya maana niyan na sii ko medyas mambo na lagid oto inggiraw ron saya. Khapakay giraw ngka ron, ogaid na giyoto i miyaaloy sa hadith a giniraw niyan saya, minigoris on so manga kmr o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sii oto sii ko medyas, na miyaaloy tano sa miyaipos a aya kapkhasapo on na siyolot ka oto na makapagabdas so taw, giyangkoto a siyolot ka na so tig o makalalapas sii ko boko sa ai. Pd sa man, khapakay a miisa ka sa miyaipos, kagiya miyaaloy tano a so manga ulama na adn a tindg iyan na tlo ka klasi so ig, na adn man a manga ulama a dowa ka klasi so ig. So manga ulama tig iyan a tlo ka klasi so ig, na giyoto so soti a pkhasoti niyan so sa taw, odi na so marsik, ago soti a di mipsoti sii ko di niyan khalkat so kadas, odi na di niyan khalkat so marsik. Ipsmpol iran on so lagid o kape, so te, ago so manga pd san, ago so ig dn a marsik a ig, giyanan. Adn man a manga ulama a piyakadowa iran ka klasi, ka di iran ipagitong sa ba ig so kape. Aya rk iran na basta taman sa so ig na pkhabtowan sa ig, taman sa so ig na pkibtoron so ngaran iyan a ig, na ig dn oto a pkhasoti ago soti ago pkhasoti. Soti ago pkhasoti. Aya maana niyan na pkilkat sa kadas, pkilkat sa kadas. Na so liwan roo, o ba khaalin, na miyakaalin on na marsik, na imbtoro on na marsik a ig, di mipsoti, di kilkat sa kadas. Oman o miyakaalin on na soti ka lagid o kape, na kiyatago, lagid o ig na kiyapiyan, te, ago so pakaalin on sa kolor, na tig iyan a kna ba nan ig a soti, ka ikibto san dn, na kna ba nan ig ka ikibto ron a kape, o ba kape, so tinimplan on, na aya pkibto na na ba nan tig iyan ig. So di mipsoti. Samanoto na di tig iyan mipsoti. Giyoto i tanodan on, ka khapakay a so manga morit na di ran on aya mainengka, na giyoto i pinginengka na karkano na peso, pmakin'g imanto a kna ba morit, na giyoto i paginengkaan on. O ba nga khn'g sii ko ulama, pakadowa niyan a klasi so ig, na so ig a kna ba ig a pakaasal iyan ogaid na kiyasaogan sa soti, na kna ba mimbola marsik, na di mambo kilkat sa kadas, ogaid na, noto ba, miyada sii ko kababaloy niyan a marsik, na pkhakan, pkhainm, mambo panginginm, ano ba pangnngkn, isa ko sa pangnngkn, na pkhakan oto ogaid na miyada ko kikilkat iyan sa kadas. Pd pn a khapakay a miisa ka sa giyangkoto a piyamagosay tano sa miyaipos, na makapira bs so okit a katayamum, makapira bs na, noto ba, ba oman ka sambayang na ptayamum ka, na aya mabagr a tindg o manga ulama imanto sa giyangkai sa Saudi ko kadaklan kiran na so dyo badal, so ig a si biyadalan iyan na giyoto dn i kokoman iyan, maana niyan na mitayamum ka imanto, na kna ba mikopagbanga man paroman, na ba ka ba mtayamum paroman. Pd pn a miyaaloy tano a pitharo iyan a pmakabatal sii ko abdas na giyangkoto a so manga rarsik a paapon sii ko dowa bngawan, ago so salakaw san, ago so marsik a kna ba sii miyakaliyo sii ko bngawan, dowa bngawan, dowa pkhaponan a marsik, ogaid na marsik skaniyan, ka lagid o kanggowa na o mala, na pakabatal oto sa giyangkaya ulama a mbatiyan tano, kitab iyan, odi na so tabiya ko pmamakin'g, dana, na miyakala, na kitong pn oto sa pakabatal, sa kamoto mambo so kala a kadar ka a rogo, na pakabatal pn oto. Khapakay pn a miisa ka, miyaaloy saya pd sa pmakabatal na so kakapti o mama bo ba sii ko piyamalongan iyan na pakabatal oto, di na so dn mambo so pkhaponan a marsik sa pitot na pakabatal oto sii ko masa a da a ba niyan, noto ba, da a ba niyan sapang. Sii ko adn a sapang iyan a kna ba, sa kamoto so wata, ibarat na so lo ina, na wata iyan, na popoan iyan. Na adn a manga ulama tig iyan a kna ba oto pkitong sa pakabatal, kagiya tig iyan a kna ba oto darpa a ba adn a pakapokaw ron sa baya a ginawa. Giyoto i opama na wata ka, na piyopoan ka so wata ka, na ba ka kiyabatali sii ko pd o tindg o manga ulama tano sa Saudi. Pd pn sa kiisa saya sa miyaipos oto a pinidiscuss tano na ba oman ka magbdas na kailangan na makapmopo ka. Na di, aya bo a kapmopo o taw, malagid o kapamangitan ta ka inosar iyan dn na ig, na igira oto a adn a pakaliyo, odi na miyakaliyo na da ngka on makowa so marsik. Sii ko man ko masa a kna ba ka miyakaliyo sa marsik, ka miyapamomok ka ko paganay bo, da miniliyo a marsik na pagabdas ka dn a diriso. So man so kapamangit, kagiya kapamisi aya. Tonaa i toos a kiyatarotopan, kiyaostoan so inipamangit iyan. Na di pphagaloyn o manga ulama sa kitab a pkhalamboon so baw niyan, ago pkhalamboon dn so rarad iyan. Ogaid na giyangkoto a miyalamboon na aya bo pakakowa on na so bo so ig na sii sa giyangkoto a oras na pitharo o manga ulama na sii sa giyangkoto a oras na pd oto ko sii ko manga ma'fuwat, inibgay a lawd a paro o agama tano a agama Islam. Pd pn sa kiisa ka sa miyaipos aya na antonaa i kokoman o ibarat iyan ka ina pkhailay ta. Ibarat iyan na kagiya tatalompa na midyas na inabdas iyan so kawanan, na inalosod iyan on, odi na tirapoan iyan, inalosod iyan ko talompa iyan, kagiya pananggila iyan sa ba katago sa ig na pagmbo. Na iniyan man inonabdas so diwang, na antonaa i kokoman oto, khapakay oto, na di oto khapakay. Kaya miyaaloy oto a pkharompakan oto a pd ko manga rokonan o abdas na so muwala, aya muwala na giyangkoto a di niyan kapakatondotondog a da mamara so isa, giyoto i muwala. Giyangkoto a kapakatotondog iyan a da mamara. Pn mamara na pitiboba ka lagid o tirapo ron na da oto makaosto, makapagabdas paroman, da masak so abdas iyan. Ani masa a khapakay a ibarat iyan a miisa, di ko dn magabdas, ibarat na majajanaba so mama, babay, odi na so babay na poon sii ko monthly period iyan ibarat na pigo na ino, kiyaostoan oto a di dn magabdas, na kiyaostoan oto sa aya sarat na giyoto na aya inipigo iyan na lomikat sa kadas, go piniyat iyan a plakat niyan so dowa a kadas. Miyaaloy tano pn sa miyaipos, ago khaaloy saya sa giyangkaya kitab, antonaa i manga nganin a ipsoti skaniyan, ibarat iyan na kailangan a makasoti ka. Giyoto a miyaipos, miyaaloy roo so okit a kasoti, aya sotiin ka na so khapakay a adn bo mbitiyaran iyan on sa aya amay, sotiin ka so ginawa ngka sii ko kadas a maito, kadas a mala, odi na sotiin ka so lawas ka sii ko marsik, odi na sotiin ka so nditarn ka sii ko marsik, odi na sotiin ka so sambayangan ka na sakamaoto pn. Na giyanan na pngaloy saya a kibitiya tano. Pd saya sa da tano, odi na saya tano matataman, ka insha Allah na totondotondog dn aya ko di tano saya di kapakapamagpda ko kapapagorowas tano sa giyangkaya oras o manga ulama tano sii sa Jamiatul Waqf. Na giyangkaya pamintowan sii ko kailangan a makasoti ka amay ko pnggalbkn ka aya. Antonaa aya, kataya. Paganay ron na tig iyan a paliyogat a makasoti so taw sii ko kadas a mala ago kadas a maito, tig tano a so kadas a mala na giyanan so pkatalo sa kailangan a mapigo so taw, giyanan so janaba, mapapadalm a kadas, kailangan a makapigo kagiya mihtatagin, odi na miyakaliyo a mapoti a rogo, odi na mimbabangonan siran sa walay ko karomay, odi na, noto ba, dodon so basa ko babay ibarat, odi na nifas sii ko mimbawata, na kailangan aya makapigo so taw ko oriyan o kapakalpas iyan on, odi na miyapaliyogatan skaniyan sa kasambayang. Go makatatalo sa kapagabdas na giyoto i kadas a maito. Giyoto a adn a lominiyo a, so miyangaliyo roo, adn a lominiyo a marsik, oriyan o kasosoti niyan. Oto ba? Pd saya pn a giyangkaya, tig iyan a pd pn a ipsoti nga giya so kapsambayang. Pd pn a makasoti ka na sii ko kaptawap ka. Basta ptawap so taw na kailangan na makasoti skaniyan sii ko kaptawap iyan. Giya so nomanek. Malagid tig iyan o paralo antaa ka sonat. Go pd pn a inaloy niyan saya a kailangan na makasoti ron so taw na so kakapti sii ko mushaf, tig tano imanto a Qur'an. Inibto tano ron a so mapapadalm on. Na imbto ron o manga Arab na mushaf. Basta man ka mushaf na aya maana niyan iran na so Qur'an rktano. Na di pn khapakay o ba ngka kapti a ska na di ka makasosoti ko kasoti a mala ago kasoti a maito. Kadas a mala ago kadas a maito. Sa aya dalil na so katharo o Rasulullah, "La yamassul mushafa illa tahirun." Da pakapet sii ko mushaf, giyangkaya a Qur'an tig tano, i rowar sii ko masosoti. So, oway na kena kengiro tig iyan a di aki ka aya bo di kekaptan na so bo so manga literon na somosam na di tanodan ka giyangkaya hadis na marayag aya makanggogona na o sii ko manga ulama a pakakokorek niyan a giyangkaya hadis. Apiya giyangkoto a katharo o Allah sii sa Qur'an na da a pakakapton i rowar sii ko manga mutatahhirin, maana i mamamana niyan na so manga malaikat. Na ipndalil oto o manga ulama sii sa, ko manga ulama mapasang sa usulul fiqh tig tano a ipndalil iran sa min babil isharah. O di pikikapti sii ko manga malaikat a masosoti siran den, a siran bo i pakapton. Na o siran i pakapton, na patot mambo sii ko manga taw. Min babil isharah, aya matoron sa usul. Makakapti ron mambo o manga taw na masosoti siran sa giyangkaya mushaf. So, tanodan a pimbasa on o Rasulullah ko pakakorek sa giyangkaya hadis a mushaf. So mushaf, na di kebetowan so mushaf o di dodon so ghilaf iyan, tig tano a cover, so kasosoratan sii ko katharo o Allah, ago so langon a di den mimblag a giyangkoto a Qur'an tig tano na mbetoron a mushaf. Na di kepakay o ba kapti. Di kepakay bo oto kapti a di maabdas o taw. Ipegedad ka ko katharo o Allah, minominos na katagoan ka sa adat, a tipeger ka na ka, ba di so manga ulama na mako-question iran na giyoto a kapeger kiran a pegedad iran, a da oto nggolawla o Rasulullah. Aya pinggolawla o Rasulullah na di niyan keptan o di sekaniyan masosoti. So giyoto i kailangan manggolawla tano na so pinggolawla o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan so mipantag on sii ko kadas a maito. Amay ka so taw na aya betad iyan na makakadas sekaniyan sa mala na di kepakay sii rekaniyan o ba sekaniyan matiya sii ko Qur'an apiya sa taga bo ayat. Giya so makakadas. Inonta na aden a manga ulama a pentoon iran on so manga babay igira di sii kiran so bisita niyan igira oto a kelipatan iyan so Qur'an, na giyoto ro miyapento oto. Inonta na o na ba niyan kelipati na mahaharam rekaniyan man o ba matiya sa Qur'an. Mahaharam rekaniyan o ba matiya sa Qur'an. Haram rekaniyan man o ba kamapet sii ko mushaf so Qur'an tig tano. Na di pen kepakay. Ago di pen kepakay sa giyangkoto a makakadas sa akbar, kadas sa mala, giyoto a pakatalo sa kapigo, inonta o sekaniyan sii ko masgit, inonta bo ba magabdas. Aya maana niyan na malo kababasan a pegistidi sa walay giyangkoto a majojunub sa makakadas sa mala kadas. Ka ino di gosar na junub, ka ipepakasold on so haid. Giyangkoto a bisita o babay. Na ibo a kepakay niyan ko makadn sa masgit na makapagabdas sekaniyan. Sa pegari o manga ulama, malo kababasan, malo kababasan. So, malo kelebatan pamaso katatago iyan sii ko kadas. Inaloy niyan sii a ped sa manga pamageltan, tig iyan a, aya kaloy siya man, apiya pen ka ibo makikinanglan on na so manga babay tano, manga ina tano, manga ari tano, manga babay, na kagiya ped sa giya kitab na ino ko mabatiya tano, mado ba den magana ka mbatiya kano nga giya kepakay a sii a mapiya pegosay sii ko manga mapapantobo ko manga babay, ogaid na mbatiya tano den aya. A so tig iyan so kokoman mambo, mahaid, so anak monthly period iyan ago so babay sii rekaniyan so pekaoma rekaniyan ko kiyapakambowatan. Aya kokoman iyan tig iyan na lagid o kokoman o junub, janabah. Aya janabah na giyangkoto a pekatalo sa kapigo. Makapigo sekaniyan ko oriyan o kada giyangkoto a bisita niyan a monthly, odi na bisita sii ko kiyapakambowatan. Sa kamaoto a di pen kesak sii ko karoma niyan o ba, na karoma giyoto a babay, melagid ko haid antaa ka nifas, o ba niyan rembenga sa kaperembeng a di nggolawlaan o karoma i. Ka haram pen oto, haram pen oto inisapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ago di kepakay o ba niyan pamakarani, ba niyan pamakarani a giyangkoto a darpa a kaperembeng o karoma i. Pamana so di niyan kambabangonan sa walay na giyoto i haram pen oto bo oto pekhaobay. Ana hadis, tig o Aisha radhiyallahu anha, piyakatano ba na inawat o Rasulullah so, na oto ba, pageltan o leb o Aisha ago so, pageltan o leb ago posed o Aisha so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyoto miyaaloy. Go di kehalal, di kehalal kiran a dowa, wala yahillu lahuma, go di kehalal kiran a dowa, giyangkoto a dodon so monthly period iyan ago so babay a dodon rekaniyan so bisita niyan ko kiyapakambowata iyan. O ba sekaniyan powasa, o ba sekaniyan manambayang, inonta na khabayadan iyan so powasa. Sa pegaloy o manga ulama, sa sabap iyan a so powasa na makayasa ko saragon. Pamana so bo telo olan, 30 gawii so Ramadan, na giyoto i kapkhabayad iyan. Na ba lagid o sambayang a khapakay a, na khapakay giyoto di betad a oman gawii na di sambayang sa lima a wakto. Miyaaloy niyan sii pen, so tig iyan so bisita o babay na da a mapapento a diyangka iyan. Da a mapapento a diyangka iyan. sa giyangkai a tindg i Imam As-Sa'di, ago da idad a mapapanto. Pd so manga ulama na kadaklan iran a di iran iteroon na 7 ragon na so pakaliyo roo na ibarat iyan na so mababa o 6 ragon na da oto mitong sa haid. Ogaid na giyangkai a kirek sa kitab si Imam As-Sa'di na tig iyan a di ka da mapapanto. Basta makaoma so haid, a pagali niyan bo so toos o haid, tig tano aya haid sa basa Arab oto. Na sa Mranaw, sa English na so tig tano a monthly period o babay. Bal mata wajada, sii ko katoona o babay sa giyangkoto a rogo a kalalayaman iyan, na igenek iyan so kasambayang ago so ped a manga simba niyan. Na anda i kada oto, giyangkoto a, ano oto ba, bisita niyan, na pigo sekaniyan, amay ko makarayag a kiyada iyan on na pigo sekaniyan, giyoto ped oto sii ko kadas a mala. Na ino o di, ka opama na miyakasobra ko kalalayaman iyan, na aya kokoman iyan na mustahada, mustahada na maana niyan na miyabinasa so normal, miya-abnormal so monthly period iyan. Na sa oras oto na mipsambayang iyan oto. Sii pn sa giyangkai a pitharo iyan saya pn na nggalbk niyan na so inisogo ron o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manga walad a kitab na inaloy niyan saya. Oriyan iyan na igenek iyan, gomenek sekaniyan sambayang, mamowasa, nggalbk sa simba sii ko kalalayaman a adat iyan. Opama o ba adn a adat iyan. Ibarat iyan na kalalayaman na every 7 gawii, 7 gawii, 7 gawii, 6 gawii, 10 gawii, 10 gawii. Ibarat oto. O di na 3 gawii ibarat. Lagid a khapakay na mas mababa 3 gawii na miyadong bo so bisita niyan. Na adn man a salongan bo na miyadong man so bisita niyan. Ba salongan na oriyan oto na da dn man a bisita niyan. Giyoto i kalalayaman iyan na. So masoda kalalayaman iyan, na aya pagilay niyan na so kolor iyan. Kagiya so pakapoon ko piyamalongan o babay na mbarangbarang i kolor a giyangkoto a rogo, adn a maitm, adn a brown, adn a mbarangbarang. Na binaning, so pkhaaloy sa kitab, so pkhaaloy sa kitab a di tano aya di tharoon. Na o tig iyan o maitm na giyoto na haid, giyoto na haid oto, ka maitm kon. O di na manga teteges, basta tig iyan a manga teteges, kagiya so da ba niyan kalalayaman a monthly period iyan. Na aya pagilay niyan na so manga toos. Na o da na so manga teteges. Andi ka mali a manga lamak na o da oto sa mustahada. O di na malaybaw, o di na miyakalaybaw, basta malaybaw, ka imbida sa baw so rogo o giyangkoto a rogo a pakapoon sii ko babay. Ino pn malaybaw a giyoto na pd oto sa haid. O opama ka miyanormal ka bo a rogo na mimbaloy a mustahada oto, mipsambayang iyan oto. Amay ka da ba niyan on khatndo, di niyan khatndo. Giyoto na an adat iyan. Da adat iyan na migiso niyan. O da man a kitndo iyan, a di niyan man khatndo. Na aya soan iyan na komadn skaniyan sii ko kalalayaman ko manga kapkhahaid o manga pamilya iran, 6 gawii, 7 gawii, na roo skaniyan tomadn sa kasobra on na mipsambayang iyan oto. Oriyan iyan na pigo skaniyan. Na oman kowan na magabdas skaniyan sii ko oman sambayang, giyoto i mibibida. Oman sambayang skaniyan na makapagabdas skaniyan sii ko tindg o pd a manga ulama, pigo skaniyan, na ago panabnaran iyan na kapkharna niyan sa giyangkoto a pakapoon on, giyangkai a ba minibago imanto. Na sambayang skaniyan, na simba niyan so Allah, ba piya pn dodo a giyangkoto a rogo ka kna ba oto rogo a haid ka istihada oto, maana miya-abnormal so kalalayaman a khasap ko kita niyan. Tondog saya na bitiyara kitaban sii ko sambayang. Tig iyan a kirek sa kitab a inipaliyogat o Allah go sosogo iyan sii ko pagtaw niyan so lima gawii, lima wakto sii ko mababa sa alongan ago mababa sa gawii. Inipaliyogat o Allah go sosogo iyan sii ko manga pagtaw o Rasulullah, oripn o Allah, so lima a manga wakto ko kadaondaw ago kagagawii. Sii ko kataya so kiyapaliyogatan on, Muslim, Muslim. Ago mukallaf, aya mukallaf na adn a akal iyan ago kiyabaligan. Adn a akal iyan ago kiyabaligan. So pkhabaligan na di ta katawan o miyasay tano sa maipos, so pkhabaligan na adn a ptoos a kapkhabaligi ron. Paganay ron na basta mama na mitataginp sa, mama babay na mitataginp sa taginpn a, ano oto ba, di nggolawla na karoma i ragsa na miyakaliyo. Go, ano oto ba, adn a mito sa piyamalongan iran, ikatlo na miniraot sa miya-15 i idad iran, na da dn a lominiyo, da dn a mito ron, na miniraot sa 15 na giyoto i pinakamaporo a kiyapaliyogat. Giyoto i sii ko Islam. Na opama ka sii sa English aya na sii kiran na 18 years old na giyoto i punishmentan. Sii ko Islam na di kirotan 15 na miyaoto oto a punishment. Ka-punishmentan skaniyan. Mamotol sa lima na gapaya kapotolan sa lima. Inonta bo pd roo pn na so pkhahaid. Na inaloy niyan siya mambo a aya bo di sii kapaliyogatan na so haid ago so nifas. Basta so babay na sii ko bisita niyan na mantlo di na sii ko kiyambawata iyan na bo oto a papaliyogati sa kasambayang. Inaloy niyan siya pn, pd sa kokoman na sii pkhabitiyarai sa aqidah, ogaid na inaloy niyan siya sa taw a ongkir niyan so kipapaliyogat o sambayang, odi na inibagak iyan so sambayang sa kambokbokl, di niyan iyawid a akal, na inikokom iyan on na kokoman iyan a kapir. Ago aya miyapatot rkaniyan na so kokoman o manga mimomortad sii ko agama. Giya na giya tanodan on aya maana, miyaisiwa aya. Giya tanodan sii a tanodan iyo manga pagari ami ago so pmakin'g san. So kapakakapira sii ko taw na dowa klasi. Sii di mambitiyarai sa aqidah, sii tano bo sii ko manga ustad tano, manga ulama tano aya mambo a major iran, kapasangan iran na pd sa mala a kapasangan iran na paratiyaya. Na so kapakakapir na dowa, pakakapir so taw sa dowa okit. Paganay na piyakapir ka sa wasf, aya wasf na ropaan. Basta di nga di nggolawlaan, na miyakapir a giyangkaya minggolawla sii, na ba so taw. Giyoto i ikadowa giyangkoto a pakakapir na ka so dn so taw. Na giya na da a ba sii kikabnar. Giyangkaya kapakakapir on, tharoon ka so taw na taw sii ko naraka, giyangkaya si polan na taw sii ko naraka, si polan na taw sii ko sorga. Na da a ba sii kikabnar rowar sii ko Allah ago so Nabi niyan sallallahu alaihi wasallam. Da a ba sii pkagirawi si polan, na go si polan, na wata i polan, na giya na kapir, di mapenggolawla. Inonta bo ba na dalil sa Qur'an ago dalil sii ko sunnah. Giya manhaj o Ahlus Sunnah wal Jamaah ala manhaj salaf. Giya rk iran. Da a kiyapakakapir o manga Ahlus Sunnah ala manhaj salaf. Sa ba aya piyakapir ka na so dn so taw, apiya giyangkoto a psimba sii ko nonok na o mailay nga na kisin ka dn. Ka amay ko tomitindg roo ba dn, matag roo ba dn tomitindg na tibangan pkakapira. Di oto kaparo. Kisin ka dn, norok ka dn, na o tharoon iyan ingka dn na giyoto a miyakapir skaniyan ko di niyan inggalbkn. O ba so giyangkoto a taw na miyakapir dn. Na kailangan oto sa dalil a poon sii ko Allah ago dalil sii ko Rasulullah, ka mamay na ska miyaaloy sa hadith sa taw a pmakapir niyan so pd na kapasir kaniyan balingan a giyangkoto a kiyapakapir nga sii ko taw. So giyoto. Aya pagaloyn iyan sii a miyakapir na so miyakapir sa wasf, na ba kiyakapir iyan na kapir a so taw. So taw na aya bo mataw san na so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya taw na di pzambayang na o miyakapir, so Allah i mataw ron. Ka di nga pakagirawi miyakapir si polan kagiya di pzambayang. Ba ka katawi na mapita na misambayang na kapakay ska man i di pzambayang, miyasold ka sii ko naraka. Skaniyan i miyasold sii ko sorga. So di nga katawan so tonaa i pkhaposan sii ko taw. Miyaaloy sa hadith, "Innamal a'malu bil khawatim." Pagilay sii ko magalbk na so pkhaposan. So giyoto i kailangan a katanodan on. Giyangkaya di sa di tharoon a giyangkaya kirk sa kitab a miyakapir, na sa miyakapir skaniyan, sa aya kiyakapir iyan na wasf. Ibarat iyan na ka di pzambayang so taw na miyakapir ka ki. Na ino ka ri ka kadn ska a miyakapir, sabap sii ko galbk ka di nga kapzambayang, ino ka sii ka kadn a malo nga ki sambayang a. Sambayang a ka, a mamay na miyakorik na, di na miyatanto rka giyangkaya kakapir iyan na miyadilikado ka, miyadilikado ka. Ti ba ri di magaga, ti wari mababasa alongan na ko makadn nga sii ko kambakas na ti di magaga i sambayang a sa pakatingan i 10 ka minutos. Sii a mabagr i yakin tig o manga tablig. Na ba dn 5 ka minutos miyapasad ka. So sambayang a. Sambayang a. Makapagikhlas ka sa di na sambayang a, masaskat ka. So kapapagikhlas ka, di ka nggiraw tig iyan a makapagikhlas ako dn, giyangkaya pkn'g ta ko mangoda, magikhlas ako dn, di aki aya khakowa i kapagikhlas. So kapagikhlas, na mbalasan ka o Allah ko kiyanggalbka ngka on, ago miyada so kipapaligot iyan rka on. O di ka makapagikhlas, na sambayang ka na miyalakat a giyangkoto a kipapaligot rka, siksa ngka ko di nga pzambayang, oway na da a balas ka. Giyoto i mbidaan iyan, tanodan on aya. Tig ka di, pd ako pn makapagikhlas, piya di a makapagikhlas. Kailangan dn na makasambayang ka. Sambayang ka. Ka o di ka pzambayang na siksa ngka o Allah. Na o makaniniyat ka na mbalasan ka o Allah. O di ka makaniniyat na giya bo a miyakowa ngka na dogaw, da a balas ka on. Ogaid na so kakhasiksa ka na malo kiyababasan. Salakaw man a bitiyara sa giyangkoto a da nga papagikhlas, isa man oto a kiisir ka man oto sa alongan a maori. Kailangan na malo tano aya inngkaan. Malo tano aya inngkaan. Kagiya amay na mapakakapir ka so taw a da a ba ngka dalil na aya bo kikabnar ko kapakakapir na so Allah ago so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pagaloy siya sa manga sharat, pagaloy siya sa manga sharat. Tig iyan a aya manga sharat, maana sharat na giyangkoto a di ka pakabakasambayang o di nga dn aya matanto. Tanto nga dn a giya manga sharat. Requisite, tig a English. Paganay ron na makasoti ka sii ko marsik sa hissi ago ma'nawi. Aya hissi na giyangkoto a pkhailay, aya ma'nawi na giyangkoto a lagid o so di khailay lagid o kapakapagbedas o kapakapigo sii ko badan ka. Sii ko badan ka na giyoto i mapkinanglan so hissi ago ma'nawi. Maana miyakapagbedas ka, miyada so hadas akbar ago hadas asgar. Na miyalakat ka oto. Kagiya opama na matatago ko ndi ta lawas ka maana marsik na di ngka on makowa, ibarat o miyakapongas, miyasonga sa desol, miyasonga sa ig na da ka pamoponat, da ka makasoti. Apiya ka miyagbedas na da ka masoti. Malakat, makowa ngka so marsik sii ko nditar ka. Go makowa ngka pen so marsik sii ko pzambayangan ka. So aya pakaiza, khapakay miza ka. Amay ka so pzambayangan aken na lagid o manga garden, lagid o manga public, na khapakay a aden a pkidapor na marsik. O malalagoy sa pamikiran a possible a marsik siya. Na aden pasin ka sa marsik, na tig i Sa'di Ath-Thathri, na piyakay niyan oto a pkhapakay a so sambayang, na aya ngka on sambayang para sigurado. Da nga khapakay oto, tig i Thathri. Isa ko manga doktor sa Saudi. Khapakay oto, tig iyan. O mano i katawi ngka on na da, na sambayang a roo den ka pd oto sa manga sunnah mahjura. Sunnat, tig o Sheikh Al-Albani, a datar o kiyalipatan o manga taw lagid o kasambayang a katililas na pd oto sa sunnah mahjura, tig i Sheikh Al-Albani. Ago so kapakasgi ikadowa. Makalkat ka sa kadas. Ikatlo, na makalkat ka sa maoma so oras o kapsambayang. So sobo na mailay sii sa bokid. Giyangkoto a di tero sa, kailay sii aki sa siti a giyangkaya a pkigoris, giya na di tero o manga ulama imanto so di imposible iya kaya, ka kena ba giya ka, maitak bo, kowan a di nga mailay giyangkoto a Fajr Sadiq ago Fajrul Kadhib, malo oto, ala na main ka oto. Ka so manga ulama na tig iran a, sii sa Saudi na miyambahas on aya, miyabitiyara o manga ulama roo. Na aya kakhailay nga sii ko Fajr Sadiq ago Fajrul Kadhib, na sii den ko da den a ba on light. Ka pitharo i Doktor Amir Bahjat a apiya ben so cellphone na phoon misogat sa mata nga na khapakay di nga mailay so Fajr Sadiq. Giyangkoto a pkhailay nga na khapakay giyoto na Fajrul Kadhib ka mala a tanto. So malo anan main ka, kailangan na main ka on oto, giya bata ila ba o imanto na so manga taw na miyokit siran a giyangkaya kalendar na sii ba hali Jumaat, tig o manga ulama, datar o ba maopakat siran. Apiya sakn man a tig i Doktor Amir Bahjat, na apiya sakn na makokoiston oriyan iyan na miyakabatiya ako sa mona den i discuss bes ka kena ba ba ko na maito kena pamikiran akn sa aya den a sarigan a giyangkaya lagid a taqwim a Ummul Qura, odi na giya Rabitatut Talaba, go so manga pd iyan a iyawid a akal iran so mipantag sii ko kapagilaya sii ko oras o manga sambayang. So lohor, miyaaloy mambo so oras iyan, so asar, miyaaloy mambo so oras iyan, so magrib na giyoto i malo akn on a, sa so magrib, so manga wakto, umuman, kalangowan iyan, na so manga wakto na pagbangan, na ipoon roo, taman sa di pagbangan sa ikadowa na wakto den oto. Anda i kapagbangan sii ko ikadowa na somiyold so mambo so isa a wakto. Lohor, pagbangan sa asar, miyapasad so lohor. Piyagponan so asar, taman sa di pagbangan sa magrib, asar den oto. Pagbangan sa magrib, na taman sa di pagbangan sa isa, na isa den oto. Kagiya so Rasulullah na miyatanto rkaniyan i sakbn so warmus salat, ago dn sa ayat, matas mambo oto, manga atas oto. Na ba mapontok i oras so magrib. Ago kailangan a katanodan iyan, khapakay di main ka o sabaad ko sabagi a so sambayang a Isha, sambayang sii ko kagagawii na pat rakaat na salatul Isha, na aya oras iyan a mabagr a tindg sii ko manga ulama, lagid i Sheikh Al-Albani, Sheikh Uthaymin, nisful layl, nisful layl. Aya maana niyan na bagian ka ipoon sii ko kapagbangin ron sa magrib, taman sii ko kapagbangin ron sa subuh na bagian ka sa look, na giyoto i mbtowan sa nisf, sa potol sa gawii. Anda i ko kamokap kiya sa potol sa gagawii na miyapasad so sambayang a Isa. Ka aya mabagr na di mabomosompat so subuh sii ko lohor ago asar, subuh ago lohor, na sakamaoto mambo so lohor ago so Isa na ba mambo sompat. Inonta na mala a bitiyara sii ko manga ulama. So, sarigan ka so batiya tano na giyoto i kiyabatiya tano ron, giyoto i tindg o manga ulama tano lagid i Sheikh Uthaymin ago Sheikh Al-Albani. Pd pn sa sarat a kailangan na matanto nga ini o kabopsambayang na makasangor ka sa kiblat. Sii ko masa a katawan ka so kiblat, igira a maana miyakinanglan na liwan on oto, odi na so pzambayang sa sonat sii ko di kaplalayag na adn a manga ulama tig iran a ba kailangan o ba kapkiblat. Lagid pn bo skaniyan a ba skaniyan di sambayang a magda sa koda na sonat skaniyan na pakakiblat niyan mapiya, odi niyan pakakiblat na adn a miyakairm sii ko manga ulama. So mambo so kakiblat, igira ko na pkhasari-sari kan sii ko di manga masgit, so kiblat na maopakat so manga ulama, lagid o kinikna, nakal on i, ano oto ba, Shuwair, si Doktor Amir Bahjat, ago so manga pd a manga ulama san, aya pkowaan na jiha, jiha. Aya dalil iran na giyangkoto a bainal mashriqi wal maghribi qibla, jiha, katampar. Tampar sa kawanan, tampar sa diwang, tampar sa sdpan, kagiya sktano saya, katampar sa sdpan. Di katharo tampar sa sdpan, na kna ba kailangan dn a 100%. Na kailangan a maatod ka so Kaaba. Ka mustahil anan. Margn o ba manggolawla oto ka di nga katawan tanto. Ogaid na taharri, so, mas mapiya. Ogaid na ba ngka pnggl na tanto. Na mas mapasang oto ka shibhul ijma, tig i Shuwair ago si Doktor Amir Bahjat a kna ba ain, na ba so dn so Kaaba na kailangan aya masogat. Aya masogat ka na katampar. Na sdpan, di katharo na sdpan na sangor ka on na kiyaostoan oto. Pd pn sa manga sharat o sambayang na so kasapngi sii ko awrat. So, antonaa i awrat o mama? Aya awrat o mama na kasoy na kano oto, giyangkoto a kasonat, giyangkoto a kasonat. Na o misonat so taw a sisii skaniyan sa layalayagan na khapakay a di skaniyan komiblat. Ogaid na i Sheikh Al-Albani tig iyan a komiblat na apiya anda so miyangor so koda o ba koda o trak, na apiya anda so miyangor so trak na khapakay oto sii ko sonat, sii ko sonat. Na ba lagid o paralo a so Rasulullah na miyatanto ron a ptpad so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So, sii ko sonat apiya anda masangor a kiblat na sambayang ka dn, ka khapakay oto. Sii man sii ko kasapng sa awrat na sii ko mama na aya miyatharo a awrat iyan na ipoon sa posed, baba posed, odi na so posed taman sa lb, adn a manga ulama a so posed ago so lb na ba makasold sii ko awrat, so poro o lb ago baba o posed na giyoto i awrat. Adn man a manga ulama tig iran a so lb na pd sa giyoto i khapakay a makailay ka sa di sambayang a pkhailay a lb iyan. Na kagiya khapakay a titindgan iyan na ba pd sa awrat so lb. So di ngoto sigdaan ka khapakay a ska i misagda iyan man a tig iyan a korang ka psibatiya ka di nga kataran. Ay doto. Ogaid na, tanodan on na sii sa madhab a Hanbali a miyaaloy sa hadis a ba sambayang so isa rkano inonta na adn a matatago sii ko katf iyan, hadis sahih. Na misasapng iyan sii sa waga niyan. So, giyoto i so Imam Ahmad bin Hanbal na di niyan pkain o ba sambayang so taw a taman bo sa posed. Maana niyan na sasagintas. Sii bo sa baba iyan a sapngan di kakailangan a sapngan iyan a waga niyan, kagiya na hadis a giyangkoto a ba sambayang so isa rkano a da a matatago iyan sii ko waga niyan. So man so babay na aya awrat iyan, na so babay a kiyabaligan na aya awrat iyan na so kalangowan o lawas iyan inonta bo so paras iyan sii ko kapsambayang iyan aya. Inonta ka so manga ulama na bitiara bala bo giya so di na pakapapaliyogat iran so kasambayang, pakapapaliyogat iran so kapil so babay, na opama ka so babay na adn man a psambayangan iyan na pakailay ron a ajnabi, kna ba niyan pamilya, kna ba pkharos rkaniyan, tig tano sa Mranaw, na makapil pn skaniyan. So giyoto i kailangan a katanodan on oto. Ka kna ba kagiya misambayang na kiyabgan sa lawda paro di ka khasapangan ka pn oto. Inonta na so manga ulama na bitiara iran saya, adn a manga ulama piyakailay so paras ago so lima, paras ago lima. Na tanodi niyo manga oripn o Allah so ai na kailangan na kasapangan o babay. Sa kaharam a di khapakay a mailay a likod iyan na sakamoto a haram o ba mailay so ai niyan, kay bo miyaparap khapakay a pkhailay ko babay na paras ago giya lima niyan. Ko manga ulama a pphakay ron. So manga ulama a di pphakay na da dn a ba niyan pphakay. Apiya giyangkoto a mata na Sheikh bin Baz na miyabatiya akn sii ko manga fatwa niyan. Ati Sheikh bin Baz na adn a miyangawawarad, miyangatatanto sii ko manga sahaba a so diwang na aya plbo na di ngka iyan na giyangkoto a maitem sii ko mata. Sa kasapngi pn sii ko mata ka tig i Sheikh Al-Albani a, ilay niyo man tig i Sheikh Al-Albani a pinakamapiya a pagilayn sii ko taw, sii ko kalilid a pagilayn ko taw, na giya paras iyan. Na so tig iyan so paras na antonaa i tig i Sheikh Al-Albani pinakamapiya a pagilayn on, giya tig iyan a mata. Na samanoto tig i Sheikh Al-Albani na pphakatalo sa mala a fitna so di kasapngi sii pn sii ko mata. Khapakay a miyapiyapiya i mata na ba matay, di na miyaratarata i mata na mailingan a matay dbs. Khapakay mas pphakatalo sa fitna so mata. Giyoto i, Sheikh Al-Albani na aya tindg iyan na di tig iyan so paras na pd sa wajib a pasapangan. Ogaid na o pnanggila ka na piles ka, ba lbi imanto a miyanormal bo so kaosar sa mask. Khapakay pn a mbot sa aya pakaiza, na antonaa i kokoman o kamask o mama sii ko sambayang, ba labo sa giyangkai a pandemic. Ino, pzambayang anan a mask khapakay go di, miyaaloy sa hadis a tig o Rasulullah, di kano pzambayang anan a misasapang sa paras. So giyangkoto a hadis na mbtowan o manga ulama sa kokoman sii sa madhab Hanbali a tig iran a makruh so kasapang saya. Na so makruh na ibebetad a patakaran o manga ulama basta adn a haja, kna ba pn daruri. Bida sa level so darura ago haja. Makinanglan so darura na di mipelagoya, di dn mipndodowa. Na ba lagid o haja makinanglan. So daruri na di mipndoloma, di mipegamay. Kailangan dn na kasolban sa problema. Na haja bo na miyada so kababaloy niyan a makruh, miyada so kababaloy niyan na isasapar. Na sa giya masa tano na makruh na paliogat so siyapa sii ko ginawa, na mapiya na pogosar so taw sa mask, apiya sii sa masgit, ba labo igira madakl a pkhatimo a taw, ba labo igira Jumaat. Ka mapiya na pogosar so taw sa mask. Ka giyangkoto a hadis na ba piya pn aya lapiyat iyan na lapiyat a nahi yaqtadi tahrim, tig o manga ulama sa usul, ogaid na adn a sarif, miyakaalin on sii ko maana niyan sa kapapaliyogat iyan, na inaloy o manga ulama a giyangkoto a sabap iyan. Antonaa i pakaolad nga giya katawan akn a pn madakl a pmakin'g na so manga bangsa tano a kna ba di mamangadi na ino kon ka sii ko manga oras tano sii ko kapmangdaw tano na khapakay ron iyo pagizaan sii ko kapmangdaw tano sii sa Jamiatul Waqf. Na pd pn sarat sii ko taw na so kapakapniyat iyan, mniyat skaniyan. Na pniyat iyan, na pniyat iyan a pzambayang sa lohor, pniyat iyan a pzambayang sa asar. So pzambayangan iyan. Na ba kailangan o ba niyan lapiyatn, kagiya na manga ulama di oto kailangan sa dalil ko oto. Giyangkoto a kiplapiyatn on, na da mambo dalil, da miyatanto sii ko Rasulullah. Irowar sii ko labbaika umratan wa hajjatan wa umrah. La, giyoto bo sii ko hajj oto na miyapantoto ko hajj. Sii ko mipantag sii ko simba na da miyatanto ron. Ino pn da miyatanto sii ko sambayang ka da, tig o manga ulama sa Hanafiya, umumul balwa, tanto makikinanglan. Na kailangan na matharo. Ino pn da miyatharo. Kagiya oman man sambayang, na imposible o di maaloy ko Rasulullah, kailangan na milapiyat. Giyoto i. So manga ulama tano sa niyan tindg iran na di kailangan o kadaklan imanto. Sa di kailangan o ba lapiyatn. So, ka paralo, lillah, kagiya katawan o lillah di, paralo di, pat rakaat, ba na bs sa lohor a tlo rakaat, pat rakaat so lohor. So, aya bo pniyatn na sambayang sa lohor, sambayang sa asar, sambayang sa magrib. Ka da magrib a pat, di ka pn gira tlo rakaat a magrib. So, giyoto. Sa kamaoto mambo so sunat, tapi pniyatn na so sunat. Sunan o ratiba, sunan o duha, sunat sii ko kapzambayang, sunat sii ko abdas, so pngaloy a manga sunat kapakasagadan tano sa miyog so Allah. Oman o ba so sunat a da matndo ka, na so sunat na dowa klasi, sunat a miyapanto ago sunat a da mapanto. So sunat a miyapanto na lagid o ratiba, lagid o sunat sii ko sambayang, kasisi sa tahiyatul masjid, sunat wudu, sunat sii ko hajj, giya, miyakatatndo i manga sunat. Na so da on matndo, sa dn kapasapasang ka inonta sii nga bo di khapakay a nggalbkn lagid imanto. Sa giyangkaya paganay a gawii, sa giyangkaya Dhul Hijjah na pakadakdaklan so simba. Sii ko Ramadan na aya mapiya a simba a pzonat ka on sa madakl na sii ko kagagawii anan on. Saya, na mapiya dn mala i balas ko kagagawii anan on, ogaid na pagaloyn o manga ulama a mapiya a so manga simba na sii di manggalbk sa daondaw ka miyaaloy sa tindg o manga kitab o manga ulama a tig iran a aya pinakamapiya a gagawii na so gagawii a 10 gawii sii ko Ramadan, na aya pinakamapiya a daondaw na so 10 gawii a daondaw sii ko Dhul Hijjah. Imanto aya, ipoon imanto taman sii ko 31, kagiya oto i khotba tano o miyog so Allah. Na giyoto. Oto ba? Giyangkoto a kapakapniyat o taw na kailangan a mapniyat ka so mutlaq, rangkom a niyat sii ko kapagpzambayang ka sa sunat, inonta bo a di ka pabakon sambayang na sii ko oriyan o kasambayang ron sa sold taman sa kasbang o alongan sa diyangka bangkaw. Giyangkoto a sorok sii ko manga kalendar Arabic, adn a Arabic on na sorok ay sosorat on. na makalpas roo 10 ka minutos na giyoto i start, poonan o kapakasambayang o salatul duha. So onaan oto na di kapakay. Haram oto taman sii ko kiyapakasambayang iyan subuh. Sii ko katanatana o so alongan a maatag ka da dn a ba along sa diwang kawanan, talikodan, onaan. Sa giyangkoto a oras, sa giyangkoto a oras na haram mambo ba ka roo sambayang. Adn a manga ulama tig iran a 5 ka segundo, anaa 1 ka minutos, depende oto sii ko kiyaaloy o manga ulama sii ko kitab iran. Ikoriyan iyan na sii ko kasambayang iron sa asar. Kasambayang iron sa asar. Na di oto kapakay ba roo sambayang. Pangaloy sa bo i miyog so Allah, kapakay maaloy niyan bo. Na di kapakay mambo o ba ka roo sorat. Saya na tondog saya na pamintoan man sii ko ropaan a kasambayang, mapapadalem on so manga polaos o sambayang, paliyogat ko sambayang, ago sonat ko sambayang. So polaos na kaikailangan dn a manggalebek ka, ka basta di nga manggalebek na da, opama ka mbaloy na da di pakatindeg. So paliyogat, ipapaliyogat sii ko manga sambayang. Sii sa madhab a Hanbali a pakabibidan iran so fard odi na rukn sii ko sambayang ago wajib ago sunan. Sa aya pkhaliyo sii a bo amay, antonaa i para sa di kapakambidabida o rukn ago wajib ago so sunan. So paninta ko Allah, khapakay ba di khapasad na kagiya malo miyakasipat a giyangkaya oras a khalangalang aya. Na sa mapas tano na mabatiya tano tamam sa di maoma giyangkaya oras. Paliyogat tig iyan, aya patot tig iyan sii ko Muslim, aya patot tig iyan sii ko Muslim a pzambayang na panabnabnaran iyan aya kapakasambayang iyan na so lagid o kiyasambayang o Rasulullah. So lagid o inindao niyan sii ko pagtaw niyan. Aya katharo o Allah, katharo o Rasulullah na, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Sambayang kano sa lagid o kiyailay rakn. Sa masa imanto na da tano mailay so Rasul na antonaa i kiyapanotola on o manga sahaba ridwanullahi alayhim. Giyoto man tig iyan so amay ka tindeg so taw na tomakbir skaniyan sa takbiratul ihram. Aya takbiratul ihram na so katharo ko Allahu Akbar na sii ko paganay. Na giyoto i rokon, kaaliyo sii bo. Wa raf'u yadayhi ila mahdhi mankibayhi, ago so kiporoon iyan ko mbala a lima niyan sii sa pantag a waga niyan. Lagid oto pama. Giya so mipantag on sii ko miyaaloy sa hadis. Adn man a hadis i poro ka romalo. Poro ka romalo, maana sii sa tangila nga na ron ka on ipantag. Sii man si Sa'ad Ath-Thathri, na tig iyan a pagltan o tangila go so waga. Giyoto i inaloy niyan i katlo. Apiya anda san, sii sa waga ngka inipantag, inipantag ka ko tangila. Kna ba nga rop sokor, ka na so manga ulama na tig iran a kailangan oto sa dalil. Oriyan iyan na ibtad iyan so lima niyan sii ko diwang iyan. Giyoto tig tano a kapangalingaka pn. Na anda niyan btadn, khapakay a sa posd, khapakay a sa baba posd, odi na sa pagltan a posd iyan a ogiya rarb iyan, odi na sii dn sa rarb, odi na sii dn sa rarb. Sa khapakay, so di siya di makambantay. So khapakay lagid oto, ago khapakay lagid iyan, maana niyan na kimskala lima ngka sa giyangkaya sombatan a tig ko na Mranaw a bangbang ko nimtoseh. Na giyoto i kmln ka, odi na ron ka on imbtad giyangkaya lima ngka. Pd saman na pgilayn iyan na so kabtadan o sojud iyan. Aya dalil na so galbk o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oriyan iyan na batiya niyan so istiftah. Aya istiftah, iplkas sii ko sambayang na madakl. Igira na btad i sambayang. Sa aya dn sii soratn, "Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk." Khapakay pn Allahu akbar kabira, subhanallahi bukratan wa asila. Odi pn alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Odi na giyangkoto a, "Allahumma ba'id baini khataya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib." Taman sa kaposan iyan. Oriyan iyan na mamogaw sa shaytan. Khapakay a batiyaan oto langon, khapakay a batiyaan lka langon. Adn a manga ulama dn iyan pakain. Khapakay a pili ka on sa khabain ka on a batiyaan, ay, mani sa timan on na balas iyan, a na kibibida iyan. Giyoto i di tharoon o manga ulama, lagid i Ibn Taymiyyah, aya mapiya na di ibadah tanaw, di pakambidabidaan ka, igira miya-maintain so routine, tig a English. Kiyalayaman ka kasambayang na di ka di sambayang lagid o robot, di nga dn a magagda. Na miyakasalam ka bs. Mamogaw skaniyan sa shaytan, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Khapakay, "A'udhu billahi sami'il alim minash shaytanir rajim." Ago so manga pd san a miyangaloy sa hadis, sa maito masolm. Na tharoon iyan so Bismillahirrahmanirrahim, sa masolm mambo. Sii ko mipantag sii ko imam. Kagiya ino oto? Kagiya dalil o manga ulama sa di mapiya ba pakatanoga so bismillah, kagiya so bismillah na kna ba pd sii ko Fatiha. Inonta bo si Imam Shafi'i, giyoto i tindg iyan a pd sii ko Fatiha. Go adn a manga ulama lagid i si Malikiya, siran na di iran mbatiya so bismillah. Na pakaitoon iran, kagiya adn a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miyakaisa na biyatiya iyan a giyangkoto a biyantog ko tiyan o oripn akn, miyailay niyo, biyantog ko oripn akn. Giya giraw o Rasul, kagiraw oto, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim," biyantog ko oripn. "Maliki yawmiddin." Giyoto na da pagpoon so Rasulullah sii ko Bismillahirrahmanirrahim. So giyoto i inidalil iran sa na ba pakatanoga so bismillah, sa kamaoto a inidalil iran so isa ko manga sahaba, miyakonotaw tig o Rasulullah, ko Abu Bakar, so Umar, na da siran dn bismillah. So giyoto i isa pndalil iran. So Abi Hurairah, tig iyan a misambayang skaniyan na giyoto i dalil o manga ulama sa Shafi'iyah, so manga loks tano goni na kagiya siran na tindg iran na tindg o Shafi'i. Na giyoto i inidalil iran so Abu Hurairah na manga ulama tig iyan, o makorik oto, kagiya pd iran itharo oto a hadith na malobay. Na o makorik oto, na ijtihad oto o Abu Hurairah a mimbismillah skaniyan. Oriyan iyan, na batiyaan iyan so Fatiha, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim." Giyoto i sunnat, pmotol ngo potolan. "Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin." So pagizaan ka na so ikapito. "Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim." Roo kapotol. "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Na skb skaniyan sii ko paganay pman o ba tlo rakaat, odi na ba pat rakaat, na sii ko ndodoon na skb skaniyan sa surah, giyoto i mapiya tig o Sheikh Al-Albani. Odi na sa gintas, so pkatalo sa bala bo gira manga morit, na pmimili ka sii ko manga ayat a khapakay makararad ko poso iyan, makatalo sa paratiyaya. Na sunnat aya, pkatas niyan sii ko subuh so sakb iyan, go pkababa niyan so sakb iyan sii ko Maghrib, sunnat aya. Kna ba aya maana iyan na ba gii mapaliyogat, di sunnat, gii mapiya. Pakatas niyan so sakb sii ko subuh, na pakababaan so sakb sii ko Maghrib, so man so Luhur, Asar, ago Isa, na matngka a ipnakbot. Oriyan iyan na iporo iyan a langi lima niyan a proko. Na antonaa i kaporo sa lima, sa giyangkoto a miyaona, da tano ron oto maaloy. Giraw ka, inibayo nga lima ngka na Allahu Akbar, antaa ka marangan so giraw nga kiyabayo nga sa lima, Allahu Akbar, odi na gomiraw ka Allahu Akbar na nga bo bayo na lima ngka, giya na langon aya khapakay. Adn a inidalil o manga ulama tano a kakhapakay niyan. Lagid o Sheikh Al-Albani sii ko kitab iyan a Sifatus Salah, si Sheikh Uthaymin, si Doktor Athathri na giyoto pn i pitharo iyan a piyandasan. Gomiraw ka Allahu Akbar, na inibayo nga lima ngka. Odi na Allahu Akbar na marangan. Odi na gomiraw ka Allahu Akbar na nga bo bayo na lima ngka. Na piyandasan na langon anan khapakay. Pantag sa waga. Ati na basa sii ko pantag sa waga na taman sii ko karoko, na ipantag sa waga. Ka imposible o ba so sambayang na da proses iyan. Ati na proses o kasold sa toilet na aya pn i kasambayang. So giyoto. Basta pantag ka sa waga, na taman sa miko so roko ka, kasojod ka, na imbtad ka lima ngka, pakasojod ka so pito, pakasojod, na imbtad ka lima ngka, na pantag a waga, odi na pantag a tangila o ba nga inipantag ko paganay a kiyatakbir ka. Oriyan iyan na tomakbir ka, na romoko so taw sa giya lima niyan na kiyatn iyan, kiyatn iyan sii ko lbi iyan, igigiraw niyan on roo sii ko manga lbi iyan, na baloy niyan so olo niyan sa pantag o waga niyan, giya sunnah. So aya kapkhasowa iyan na pgilayn ka so pkhabtadan sii ko bnng ka na khasowa ka aya. Na batiyaan ka so Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Sa miyaaloy sii ko manga sahaba, maka-10, sa kadakl iyan na kala iyan i balas. Sa madhab Hanbali na giyoto. Maka-10, pripit, maka-10, kala iyan man tano na makatlo, maka-10, mapiya. Gowani na, tano dn kami ko proko na, Subhana Rabbiyal Azim, na maka-10, na Subhana Rabbiyal Azim, na maka-10. So manga tasbih na pakaplagilagid ka sa kadakl ka para makaplagilagid ka, miyatanto sii ko Rasulullah, makaplagilagid so kati o sambayang iyan. Oriyan iyan na tharoon iyan, o makaisa sabo na, kiyaostan oto, kiyaostan oto. Oriyan iyan na mangon skaniyan, na giyangkoto a kamangon iyan, Sami Allahu liman hamidah. Maana pn saya na sami'a na taman sa miporo na mitnga hamidah. Giyoto i pndalil o manga ulama, lagid sa madhab a Shafi'iyah, girang-girang, Allahu Akbar. Inonta na sii bo oto miyaaloy ko kitab Sheikh Al-Albani, sii bo oto sii ko Sami Allahu liman hamidah na ba dn ini kiyasosa ba dn ko manga ulama. So, giyanan a ijtihad iran oto manga ulama oto a di tano siran khapawal ka ijtihad iran oto. Sa da mambo mailay ta a ba tig ka di kekepakay a rk iran oto, di na ba tig ka korek na so rk ka. Kagiya na manga ijtihad a di nga ketangked o antaa i matatago sii ko benar. Sii tig iyan sii ko imam ago sii ko munfarid. Sii sii ko madhab a Hanbali, ka sii ko madhab a Shafi'i na an mambo sa riwayat tindeg iran. Amay ka ma'mum na giyoto, Rabbana walakal hamd. Ana onotan iyan, ana imam iyan. Rabbana walakal hamd. Na gomira, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Okay pen oto. Na Rabbana walakal hamd mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a baynahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Kepakay pen oto. Na pengapapakay na miyangaloy anan. Madakl a sii ko kitab i Sheikh Al-Albani, Sifatus Salah. Aslu Sifatis Salatin Nabi na dodon oto. Ay mas maolad oto a di giyangkaya giyambatiyan tano. Na langon siran gomiraw Rabbana walakal hamd, imam, ma'mum ago so tetarambisa. Mil'as samawati wa mil'al ard. Taman sa kapos iyan. Oriyan iyan na mimongon sekaniyan, inibayan iyan man a lima niyan. Sii ko kiyaroko iyan. Na giyoto den i psoon o taw oman sekaniyan roko. Oman sekaniyan somromoko, na giyoto den i psoon iyan. Oman sekaniyan romoko, na giyoto den i psoon iyan. Na amay ka sujud. Na aya katatagoan sii ko takbir, takbiratul intiqal iyan toron, takbir a transfer. Na amay ko proko, na Allahu Akbar, na mapoko sa maito, na miyag-start so darpa o Allahu Akbar, taman sa di